Wah, wah, nibo, nibo. Ais. Wah. Chalo. Wah. Ia boat-rang ga·sua, ga·sua bang·a. Ia mandede ga·aka. Rimchaksoa ripengrang, ia gitalgipa video-na. Da·alni vlog-de ian ong·gen. Boat kal·arangko nina gita am·engamo. Da·alde ga·sugenkon aganani kra gitade. Video-rangko na·song nina gita man·gen, bon·e niangbone video-ko. Ia, kam chipahakon. Odisa pump on·na gita am·enga. Ia pump komiaha, mijao ua bike ra·doa dipatoni. Oh ia. Odisa balwa nangatengamo. Ode, maiba salna neng·nike nikaro pump komiora. Ia pump-koba sikmanjok, da·o mamang, da·o boat kal·achi niangna gita am·enga chinga, niangbo video-ko. Ripenga, da·o bike-kode ia mosani noko donbohamo. Ia half pant nibo. Tango drone-na gita ra·bajola bini half pant-ko. Namgijakosa on·angnade, namsangja. Angni branded, branded. An·tangnade branded-kosa ra·bakamo. Bini te·rik on·gipako cha·enga. Tosangjara. Niangbo ripengrang. Phone darang bang·genkon. Asolde bike wachi maina rakjananga. Asolde wachira parking man·a neng·genkon demo ripengrang. Bang·jaenga ripengrang. Ian Kayak Fest minggipa wachin boat kal·ani donggenmo. Sokangna bang·jaenga chingaba. Mic gam·akon knapengamo. Da·o wachi boat maike kal·a niangnanggen. Aba, kari bilside kal·na nanggenkon boat. Nibo gari parking ka·giparangan dakple bang·a. Nibo. Ia gita da·o chinga ia·na gita am·enga. हमसे बड़ा भी है क्या फॉरेनर लोग? अभी देखेगा, हम भी जाएगा देखने। Ba, ia gitasa. Dike boat-rangchi kal·engara. Mo. Kenchakeba nikpila tangba. Ba, ba, nibo, nibo. Ais. Wah. Perfect in the flow. Priyanka Rana from India. Priyanka Rana. Priyanka is 20 years of age. Au, keneba nikpila. Bridge-rangko taria dakpilaha, okay. Bridge. Oh, foreign-rangde ga·su ga·su tarina changbebea. Priyanka has missed gate 6. Okay, nibo. Iangon dongenga bisongmo. An·sengade. Mande bang·kalamo inoba. Camera ga·sugiparangsa. Boat number 7 is in the flow. Bye. Ekdom tip top. Ai, niatbo. De changrogiparangrasa, inoba. How was the experience here? Great. Great. Loving Meghalaya out here. I've been here before 3 years ago. Yeah. And it's been very nice. So happy to come back, see all the boys, seeing all the local kayakers have been learning and progressing. It's been really cool. And I'm looking forward for the next years to come. See what you guys get up to. Can you say my viewers to subscribe my channel? What's your channel? Mosa Vlog. Mosa Vlog. Yeah. You should subscribe Mosa Vlog. Yes. Best Indian kayaking channel around there. Thanks, bro. You're welcome. Where are from, by the way? Germany. Germany. All the way from Germany. Thanks. Now I'm Shillong local. Oh, Shillong local. You know Hindi? Hello. Chalo. Well, bro. That's one. I'm looking forward to see the video. Send it to me, please. Yeah, yeah, sure. You make a vlog? Yeah, yeah, yeah. Nice, nice. Small channel, bro. Ah, it's good. Growing. Every day video, 1 week. Yeah, sure, bro. You will get it. You're welcome. Nice one. Iarang auna re·batoka, okay. Chal, chal. Chal. Hai, dakbo. One, two, three. Hai, hai. Seng, seng, seng. Hai. Hai, hai, hai. Wah. Oh, my. Oh, seng. Ia bilna am·enga na ke. Hai, hai. Bro. Hai. Hai. Sengbo. Hai. Hai, hai, hai. Hey, tip top sa, bro. Ripengrang, da·o iachi on·tisa bisongni draw-ko nina gita chinga re·bamo. Da·o uachi re·angkugen, bisong break ong·enga. Da·o 2 bajionisa start ong·chenggenmo bisongba kal·ani. Ia boat-rang ga·sua ga·sua bang·a. Okay. Boat-rangba ga·sua ga·sua somo. Ripengrang, da·o bisong break ong·emna chinga on·tisa roama gita kengamo. Gimna mande daksri changroa changroa donga, foreigner-rang, na·song re·bae nina gita man·gen. Knal final. Git ga·suama, bro? Ha? Oh, bye. Tip top sa. In the right area, just can't you see my darling? 20,000 miles away. Still I wanna talk. Wait, da·o bilonkuja. Come here. Ga·suaka mande. He'll be able to start the race. And we are off and away. Heat 1 of the men's extreme slalom. Giovanni Di Gennaro, number 52, is in the lead. Looks like Nick Bennett is in the lead. Nick Bennett from UK. Saksa ga·akaha. Oi, oi, oi. Followed by Manish Singh Rawat. Aya, ia boat-de saksa mande bao. Ia, ia, aya mandede ga·aka. And Cristiano Ferruggi from Italy. 69, who's Boat-an iano pasai sanga da·nang·o. Aiwa, ra·na ang·enga. Ia film shooting-ba ka·joleng aro. Oh, kra dakaia tao, tarina. Ga·asa kake. Angani ang joy apa sang naman? Manaigen? Chichana. Tawani boat-ko dakchakna ang·kaenga. Oye. 35, 39. Resume with heat number 3. Heat number 3, bib numbers 23, 28, 43, and 70. Go! Oh. Hey. Au. Ding·a namchakchengha. Dan yang ai genok chingaba. Uf, dakpli ding·ara ripengrang. Hello. Pakan gen mo. Tisa photo ka·bajok. Hello. Tangbangaba. Nang·ni bimingra maia? Ne. Ha? Te, metu, metu era hero ne, agan bote. Ba. Ba, six pack abs mesokakplenga babuan. Bapare. Slow-mo babu mo. Slow-mo. Angni kni slow-mo. Ita chile gitchaka ita. Mikkang gitchakama angni? Ita chile gitchakani, ita chile gitchaka kni. Ita chile ong·ja, foreigner-ni saran bo. De, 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 photo, de, de, de. Ba, slakasai. Hai, ka·dengan takbo. Gitik apa hade? Yes. Na·de, ampeno jikgipa silako man·gen mo. NS ming Apache. Badiakba bike-an namgen. Comment ka·bo mo, badia bike-ko ga·sue nikbata, na·song. Hey. Ripengni da·o petrol sipachi re·baa mo, ba point-an 0 ong·esa ianona sokbajok. Angnide baita point dongkuengasai. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aramse Tura sokaigenok ia point-de. Aramse Tura sokangaigenok ia point-de. Da·o ia petrol sipane nokchiaigenok da·an. Ripengrang, da·alni vlog-de iasan ne. Na·song subscribe ka·jaengane ripengrang, subscribe ka·tokbo mo. Anikode na·songko botni niani giminnaba mitelbea. Nade da·alnade iasan mo vlog. Ga·suaengode subscribe ka·pabo. Mitelbea na·songkoba ne. Donchengaigenok.